Bismillahirrahmanirrahim. Al-Ridwan wa alihil budil kirami bararrosa bihim mutahubina khiyara wa ahmadu wa hamusandian ala muhammadin nabiya biri ursila al-samin al-kafiyatil khulasa maqladogina bila khasasa wa amin jambihi menikut amanatan ala judilhum islaman wa fakuti fita ajubil tusimal tusimu idam bihadun nahu halatu mahalatu wa bisasmirasi bijaran fi berkufi wa fataha sultan sisakar digodihi Mataron, Alhamdulillah, ini kita syarfi ala takkan berinuhar, ayat pada ibnu hadar katakan utata jelas standar, wasan bisa jadi haluan ifakum bina ifakum bil, wadul liwakilal malakambi walakasus semalakasus sobi, awalam selain muharok ini fikir ini kita masih sesuatu. Fasufi hafika ila amri mudore yaitu wadul fitole sebagai nafsi makonan nutila fahasu hamzi afla sama rafi mudari mabiyatan muntasifi fa amrin amudari min kawaatihi wa fika idakatorot fasufi iftalifa iti alita itu tahti alurota islam bagi fitan wastat wa takitalan bagi yulini fantafiti alin uktila wasada fi judan junah mutakala fasufi nabil harakat ila sani qablaha wa sya'ana hulu yamin fil wahi wa nahum yamin syututuhuluni kata-kata bazini jalfu min dilwawi lama jamin afadiyah min nahwi atawa alil tatajar lajada nahu mafi'in wa masunun wa natartasi wa diwawi wa bidli yastahar wa mali ifali minahak wa minafin famaflum bi aidan wa min azili dalilani wa kalsami wa hafu hatun narubama arad kami fulun suhi ka qalmi fali wali fali fatih al-alif al-ifali wajib ali amislu fi lida ila lismu doha mudarin wa fihi wasmu malam yakun fila ta'ajbin wala kabiyadu ahwa wa bila min ulillah bisa kini sekarang boleh tahri kambing dilinin atin ainan jelin ke apin fasofis wa waliya ila akhir Akabla balik mimanuni ida kana musakan kaman batan lidah fa inna akhira qad jatama yaqusu isma wajibun ayaslama wa in harfin da ila lustuhi sahi awalu wa asukat yahik wa iya pinta faulun min ifta'al wa in wa wujan bal malam tu'ala siha ainu fa'alima fa'ila da afalin kahiyatun wa hala ila lu habisakin nura alif aw ya ini tasdidu fi hakal ulif in khurika sali wa in zikina kaf bila la gorila mi wa la yukaf min wawin aw ya in fi tahrika usul alif panitil fatafatin mutasil fa ya ami wa waqifan mutima wa syatamu bi rahmat terus Yaskin safikuni wa inaya asalamin uludin arya Asafi ital wa inaya bila asija alamu falawas wa kanukus wa nadirullah yafa Milami falas panatan wa mubadal ya in katak wa gulifan jadal badal Al-ibtal wa intakun ainiliku lawas safada kafil wajin anhum yulfa Kata-katain maka matura kata ida kasabu anasoyara Oh nisrudu mirut jalik kalian mata'ul fi halam mafil amikabita wa yusari madu fi jamika ma yukul fi inda jamina yifa ital wa in badatu min alif ya mungkin bihala turif walau laman fatahat yang qalakal mutayan yurdoyan wa wajha wa sahau fi alatun fi fa'al wajni wal ilalu aula kal hayal tamu bi aini illa sakan fakul bidal ilal fi hisan imastari mutayan anu fi anni sun bali banaw wal fi akhir aqdatan dan syauziya tatafalana da aini ra wa ya aniklu alifan kasra ta'ala aw ya atasyirin bi wa tab alam kata kaya amutakon jawa umana wajani fi sanihi kasih mutakon Wana yudon asil malam yakul lakun atam Yiftahi suratan binafan kuli wawan wayan uskakasi yang qalib Pamatani min sanil hamzan min kelamatin yasun sa'af Wawan wa hamzan awalan wa wain rufati fi fatih risib yufiyal asud Waftawa rutala saya fi ma'u illa manafi mislihi rabatin cu'il Nakasan ilayin ayi karena famata mafa'ila kecam ina yufa Falmadusi dasani sarfil wahidi hamsi yurafis mikakala iti Akhirani sa'arifin jitawafi fa'ili ma'u ila anda nakadufi Ahrufu iftalu hatta tumutiyaha afilatan bin hamzi wa min wawiyaya Wasofi ziyatu dalam zatil wasli wa min hamsun akata wa yutalu matan fil istifami ayyusahalu Mafis ministilin ini sulit nasani wa bi'in mata nisindaki Wal amril masari min wa kada amr sulasi kasyawam di mafuda Kawali film yang ditawala asara min arba'atin wa mujala Liwasri hamzis safiqul la yasbutu ila hidup nutipi kastasbitu Atas rifun ziyadatan bila kutintapati lam tapai nustafun kadulat Wal ha'uwafan kalimah walang tarawang fil isyaratil mustahira Wata'u fitani sifal mudura awalawi sekali batawa'ah Walani fil akhir kalah hijrah fi nabi gotan farana salatan kofi kadaka hajan akhiran fata alif aksara min harfaini lafdhu harotif wa kadam tsunami musaka kausarasa tanta siluha tahaqqaqa wa ya kada wa ilam yaqra kama ma fi yu'in wa fa alifan asara min aslain suhada sa'id bi ghairi maini aqum bi tasmi khurfi sismi wa nawi wa qul fi kalal wa iyaku syaita malil asli faj'alahu fil wajhi malil asli wa dha'ifi lama ida asbaki karo jafarin wa qafi fistuqi bidinni fi in qafil usulati wa sunna sayyidun fil akhir wal harfu ilyasa fa aswala
يسمى مساعد مسورتي قد فعل ما في لنا ما غير الجدي علينا وسنتما فما في أن في لالun إن على فما فعليلا كذا فعل لله اسم مجرد ربعي فعل وفليل وفلان وفلول ومتهاء من جري سواء الجدي فنسيتا أنت فاختوى المغاسل ثانية من فيل ثلاثي غسنا وتمين وفيول الأمرا والأصلات القصد تاسيس في المبوغير وغير آخر sulasi wa tu maksir wa sita sini sani kita ومتاس من خمس إن تجرد وعيزة في فما سبنتا وليس أدنى من ثلاثي من جرى قبيلة تسليم سلام هجيرا حرف وشبه من أسرها قيام سواهما بكسيف هاري الإمالة التي تالية ليس في وقت إنما كان غير عالف wafatu qabla kasyura fi taraf amil kalil aksir min humat fal qulaf wala tumul malam yang tamakuna tunan sama in gura bagirona pertama lili tanah sebelum bila kain siwa kaimat tala wala tumil sebabnya atas sifal kafu ketujuh lumayan hasil Yakufu masal wara yang kafu bikasiro kaguli majefu kata ita kutima malam yang kasir au yaskun israkal mitwa imir ingka nama yakufu batu mutasila pada hafin api harfeni fusi harfu istilah yakufu mutaran kasin awal kata takufuro hasan wa fasluha kala fasu al-fakid hama kamu yunam yusuf kata kama yali kasan al-yali talia kasan asukun kotwali kata liya wa fusufir fi harfi macai pihak hadir wa kata batalu anni fali'innya ulla betul kama di khafatin nama jidin asududin walimat ali kata ismaha atimah al-alif mutayammid araf amil kadal wa umiyah khalaf al-waqaf arubama utiyala dua simali lafi nasra wa fasamu kadima wa wasluha fi ghairi tahrikin bina uti masata fi mutamastusina wa wasladillah iya cipu kalima hurika tarikan bina inazima alaysa hadani fi suwaman haqada bisin bakal ilafi ta'aman jado amma fil istifami insura jadif alif wa hawa aliha intakif wa alaysa asman fi sifama kai au kai mazman fa'ara imaru au wa kibiyasatin ala fi'in alfihati akhiri ka'ati man sa'al wa qalada fi jamitasin wa madaha wa girodani bil aksin tama wa kita tak nisip ismi hajuil ilam yakin bisakinin sahabusil mana kalau yudam nadirum tani wadah kafir memusila sayam tani wa naqofa semismal mahmud la yarubas basri wa naqofin waqala muharakatin qala lisakini tahriku la yahdula au asmin tamata au kimatifa malaysa hamzan au alilan qafa wa haru hatta nisimi muharab bisakin au qiraina taharuki wa qirudan wini bil aswa fi nawi mulusu radillatufi wa khafiyal maqsid kalima lam yusab au lam subuti fa'lama wa asbahat idamuna wa nusifa alif al-fi wa fi nunha qulib wa daliba fi sifati radi silata girafati fil imari tanwinan nisrafatin jal alif wa nantil harifatin hifa an-nasab wa gharama aslah belum muqarrara ala alladhi yunqalu min sirah wa ma fa'ilin wa fa'ilin fa yafna sabin akhna ayna kaqubil wal wahidatun nasibal jami' lam yusabi wahidan bil wad'i wa iyyakum kasyatan wa fa'atu basbaru wa fatu anil tuzim wa dhaifisan yang musuna isan dulidin kala walai wa bi akhir utana bin ta'al wa yunus wa harfata fi jamtasi au bitasya wa haqqu majrur biyati tawfiyah wa syurfiratil lam min ulul jawaza illam yakuratuhu alif fi masih wa tasfalil awali malam yukhaf langsung ka abil asali dapatan manfaatan berikutnya awal amalahu ta'rifu bisa diwajab ansubli sadri jumlah termasuk dari marufi mambasan warisanin tamama bahan jadi mati yunani fana sama kana fitas yaitu yang tasab wa tamang makane qatawi law hakada makana kal jalila wa al hukmu ala la min ariya min al mitalini bima ta'uliya wa fa'alin fi fa'ilan al-jumlah fa'alin fi hu'alayatin hitim wa salis min nawi tayyibun wa tibashatatiyyun maqulan bil alif wa alamat asyadun asafa'in wa amisuda fi zamil asyik wa nahu hayfat usanihi yajibu warduwa wa iyakun anhu qulib wa khilafil marmi marmawi yakhtara fi timalihi marmi wa abidal qalbin fitahan wa fa'ilun fi'ilun aina mustawa fi'il wal harfu fil yarafi ana hakku min qalbin wa hasmu kafisani iyain al alif al jaza arba nazil qada qaya mangkusi khawmi jan isimul haiki wal asli mal hawal asl qalbun yutama wa enta kontar ba utasan nisafan faqifa wa wal mahwasa amislahu mimma hawa bi fatata anisin amata tawla tisbita ya an bayar karusi syekh asfa qulu matalihi kasruhu wajab taskir basa baru sudu nadilati batal ma'al furu'i minatabati fasatatar kuntun alam siwana tarlah kota fi masulasin kasar malam yakun fita yura talab sika jajari mabrakhorin wa khamsi tim betatasi masuk amin manasin adin sulasin kasin aman bitar min yasur dafa fil asri kal utafiyat dimetofa wa kamil maqsaf taskil mayam lam yabi gori ca isalisan wa kama alimusani masitu yaj'alun qadamal aslu fihi ja'alu wa syatafi itin uyaitun nuqtil nijami midamali tasgirin ulim waktu asin sania lain kulit fakimatan suir kuaimatan dusit
فإن تسر خبر خير بعد الخبر خطيب الخبير وألف تنسيب القصر متى جاء على أربعة يسكتا وقتل بسؤال متى على تسنية أو جمع تسيك جلا هكذا زيادة فلنا من بعد 40 كجفرنا هذا المسجد أحيرا من ياسف وأجل من دفل من ركبي فألف تنسي حيث متبعه مفصلا أتى قد قام متى أفعل سبق أو متى سقونا وما بالتحق لتلوية تسير من قبل ألم تنس أو متتفت هتم وعيد عن قياس كل ما خلف بالتبين خمر سما وجئس تعود يا قبل فرنكنا فجئس فيه من هدف به لمدعى جميع سنه العمس يتسرسل فؤيل المعاف قاز على درهم دريما وإلى نجر سلاسين إذا سهرتها هونه قدين في كتا semut tasir wa khayar fi satan saronda wa kuliman da kalalonda وهي على الوقف إن سمعت ما كيس بن فوهب فتنا والميم أولى نسي وهو بالبقى والهمس واليانس إن سقطا wasina watamu kamu zazain ajil ipi pina jami bako umamu وزيد أتفرق أيما لم يكن لنا إشراف لك ختما rafi usafi bima sekali tutuna ma fi tamal atan من مضى من مسجد الآخر من biasi. Tapi faal ya wasim jika kecem ima fokus arahaka. Wajal fa'ali alikuru nasab sujita kalau kursi tasbail arab. Tapi faali wa faala cumi asyafra awal kotor wa kusut faal. Tapi faal asman faala wasibau datatan amusala. Haidun asyidun faila sebagai farizina wa masalah. Fawailun li faali wa failai wa faila ma'an nakhwilini. Mana ba'an wa filafu mu'allama namun nafi akhiru takakal. Wali karimin wa fahirin fa'ala kata lima dohahuma kecuhila. Wa fa'ala nismi wa fa'ala wa fa'al guru mu'alla'ini fulan syamal. Wasyafiyatin wa fa'ima nabihu wa fa'ala fizurima. Ifa'im nisma maglakal fa'ala wa li fa'ali fa'al hasan. Wabi fulin fadana maqabidil khasru qaliban kata kaya tarik. Pamisluhu fulanatul warzahu fi nahwi tawilin wa tawilatin tafi. Wa sya'afi wa sunala falana a'un tayyihi awala fulana. Hafi fa'ilun wa sa'fa'ilun wa kata kafi'in musawu ibn Qarab. Aw yakumun afna misli fa'ali tutawafil ma'aful fabali. Wa fa'alun aidan lahu fi alam ala yang fi lamid ilalu. Fa'alun wa fa'alatun fi halul lahum wa qala fi ma'inuhul yaminhuma. Amislu fu'ali fi mati kurawatan ikun mu'alil laman nadara. Fa'alun fa'ilun fa'ila wa su'inahu adilin adila. Tifulun isman sa'ala man fi'ala wal wadu fa'ina fa'ilun qalalah. Fa'ala li wasman faqad wa samin wa halikin wa maitun bikumin. Fi nahwi ramidut tirar fa'ala wa sa'anahu kamilun wa kamala. Manawi kubrawali fi'lat fa'al wa qajaji uja mu'ala fu'al. Malam doa fil a'am doa wa fu'alun sama di fu'atin huruf. Fa'fulun ismu rubhani maqasita qabla lamin faqat. Fulu lilami amar wa khamr wa khalatan jaman bin naqayyadra. Qala jamu fi alimu sahibati fi awgilali. Bismillah dakar rubai mataliti afilat wa ahmu tarat. Waliban anahu filani fi fu'alin faqulhum sitan. Wa ghayra ma'afulu fi mutarin bina sulasin sa'afalin yarid. Ingkana akal anda kiwa diri fi mati watani siwa atil arufi. Lifulin isman sahalaman fi lifulin isman sahainan afulu waliruba isman aitun yujalu. Babadu tibika sautin wa asufi ka arjulin wal asuca ka sufi. Bila tunafulu suma fila suma ta'afalun suma ugila. Kaifiyah tasnya maksudnya mengunu ajmi atasihan. Wanadirun audri anhama qaddam tu ali ulasinin tama. Waman isbana miduri wa sufiyatin wa sedaka subsirba. Masakin tali khairu fatin aw khafifu fi fatin faqulu qatrawa. Sakin al-ain mu'anna sambata mutatama bitai amujarata. Saliman ain sulasis man an ijba ain fa'u bil masukil. Al alif wa bahat bitasnya wa ta'adi ta'al simana taniyah. Fafas ka abaki musri bima khatiba zam wa in sama ta bitai wa alif. Fatin minal maksuri fi jami'al lahatil mutanwa bi takamala. Biwawin awazin wa biromatu karasaya wa masata ala naklim busir. Kasro api wa insumiyah wa na'u'ifa'in bisa imahaya. Fi goridatul lafu'anil alif fa'auliha makana kaful qadurif. Kadaladiya asunahul fatawa jamidulani umila kamata. Akhiru maksuri tusani julia ingkana salah satu murtabiyah. Al-maksur wa mamdud naqasul timati tirarat wa ali wal aksubul khufnya qa'u. Alati menadi ditaka semutan nanti pinakin terhijau kan. Amas tarifil lati qadbuti abi hamisi wa singkar awa kerta'ah. Amas sahaqa qabla akhirin arif hamadu fi minadiri asman urif. Kafi alim wa fu'alan fi jam'i ma kafi latin wa fu'alatin ahutuma. Kali nadiri mu'alil akhir sebutu kasrin bijasin dohiri. Ikas minister sebabin kopi tarafatan akan ada gantilin kalasaf. Ata'anis wa mudrakal ani fa'ala wa gata mudrakal fa'in fa'ala wa khida. Suma fi'ala fa'ula fa'awla wa fa'ila fi'liya ma'fula. Limati fa'ala wa fila umutalatan ani wa fa'ala lahu. Kata kahulaita ma'asukara wa zuligari handi didaro. Maka rubaru sumha sibutra dikira fungsi sama angkufuro. Wa marata wa masnufa'al jama'a wa masnana asifatan kasyub'ah. Wa isi harfi mambada ulaya budihi wa junur babatula. Wa alifu tanisitatul pasti wa datumatil untal hurri. Pamin fa'ilin kaya kotelin tapi musufa goli panita tantani. Kata kami falun wa tahi takar bini di fasududun fihi. Wala dalil harikatan fa'ula asna wa fa'ala bifilah. Kaya rafu tadiru bitamiri wa nami karoti fi tasgiri. Alamatu ta'nisin ta'u hali wa fi atamu kotaru kalkatif. Al-haikaya wal alamakiyah nabi baduman inariyad min akifin baktaran. Wa intasil kalam bimaliah
kalimanan turun wa munafina bin وكل ما نوى من المسيح إن كلا تقوم ونكم من فتنا وقد كنا جواسي لتوال ألف من بإسرة بنسبة كالي وكل من قال أتت منه mana wanunu qablata musana kana وقل manani wa manani batali ilfani bibnani wa saking takdili wa kanikin maliman kuridu wa nahari wa asfian iki bi ayyi malima kurin suin anu biha fil awina tasil kam kaya kada kayim tasib tam juta ini obi islim itu Pastumilan mufiran ka asyara amiatan ka kam rijalin amara wa azizan tajuru min marain waliakam hafajar bin dara majlis fil istiqamah kami muslim wa maista isma kam sasun sama al adat wa bihil fa'ila milah ya adat bi halatin qabla wa tamat wa asalijna bi hadi asar wa nari wa qabla ismi tabu apa ilan bi kholatahi adi fi ilam murakabin bimatan niyafi wa in arata min selasanina ini murakaban fajr takibaini ain turut jalal akan nisan wa fakuhah macailil al-kumah wa in turun badal ladi min hubuni tudifilahi mislafatin bayini rahti mubit anusibita wa mata dakata fatahu failan bi wa qurisa suministani fama faqa ila asyaratan ka fa'il min fa'ala wa in udifa'ata murakabu yakabina wa asusun wa yurabi nama murakaban di musliman Indonesia isuna kasawiyan huma amma yazil isya hadis nabi wahidin ka arba'ina hina wal yali gurira fi marfabil ali wal fatahu fi juz'ai siwa wa ulif wa auli asratas nasa wa asara isna idatan sa'adakaro wali salah satu matasatin mama bainahuma in rukiba makutina mama ahli ahadina ikama mawwa fa'alta kutusna wa qalat tanisi ida asyara wa shinatiha anta min kasrah wa hada dokar waslan wa asami rukiban qusita ma bitunakar wa mi'atan wal afalir fardiati wa mi'atan fil jam'i nazrun qudrati fida tijarit wa mayi cijuri jama bilatin kilatin fi aksari satan kita ibu ya syarfiatin ahadun takaro alif babil ladi wal alif wal lam wa iyyakan marafa azinatu al-dhamira harubin wal fasal Isa kasal mustatim al kasau iwaqin min waqawahu wa batal baruhu nabi al mimati mayakunu fili taqaddama kata ginaan biat nabi agung marajata farai mara'au fakulu ta'inina ta'ifili ma'udhira amwalina katutima apabila jani waladina waladi akhiru ra'yan nifakul musfati nauladi dorab zaitun fata dorab zaitun kana fadri makobra masyu fa wasid usila aitu wal khafu mutatakmila wakil akhir anu biladi khobar aniladi muntatan kor mustakar amma wala ma akan dia hasmun fi ilmu dari uli qawfi dhahirin akhari abihi madadi dan iswahala ala wa uliya fi'la laula wala maya zamani ibda indan binaan biwujuna wa akoda hakudil faqala fi natri idza lam yakun qawlu ma'aha kutnu fita amma kama maya komisyan wa falitil witil wa ucapan ulifa hasun laura ini dari intala sulika ilal mudina wala bika wa ya fi disasi bil firaqin lakin al ana fiha qatatarin tau harfu satin fi mudai wa yakil ilabu masaqbala qingupil awamil jazim wa rubama rajibata maqsami filati khabari muqaddami wa inta walaya wa kublutu khafal fasar turajim lakum bila hadar pada kata isyak mengkusang jawab ma'akhir kata multazam wa syarru yuni al jawabin qadudi wal asuqat ati ibn mana fahim wa jazamun al nasqudi fi safa awamini bisumatani dunifa fil min bati jasa iyatari fil fa'awil wa fi taslisul qaumin wa taluful fa'ai dan mufasa'aka inta judi dalana mukafa'ah akhirun difahaman jawaban la jiri sakumin akhirnya menjail abada marab abada madina fa'aja sahasan wa rafu badan mudori ilwahan Ahmad ini amudara ini tu fi ma mutakhalifain ila niyatadini syartun kutimayatul jaza wa jawaban musima wa itu makna wa hafa'in makain wa bakal atawati asma disimbiin laman mama ayun matain aina isma bila wala mentoli bentuk jasma fitri hakata bila malama yaraku fikli bahasa tahat wa anwanis bibis lama maraf akwal min ma'adil rawa wa in alas min khalisan fi lu'uti tasib wa sabitan amna hatif wal fulu bata fa'i firujan misalkanas bima ila tamani yang kasih wal amru in kana fi ghairi fakhalatan si jawab wal jasma kala wasatu jasma bada'in ibrahim wasatu jasma bada'in anta ingka bilaratun takhallufin yaqo abatan qurina fi jaza man tatan intas kutu wa jaza ukal kusik wa lalu kalfa intu bima makalat takun certan nutut iru jaza abata fasawa binayin atau labantun yang wasat ruhamun nasab adalah halan awala fi kanon sini sakala abata hata kada ibaru an hamlu kacuta tata zura da khazan kata kabada ila yasnu fi mawdiya atabil al-khafi rafa ana mid mutiran aw mutmari aw fatana min kana hadman udmira Wabaina lawala mencarit netizen antara anwasit na ila anasifatan wa itim apa kemuliaan yang sudah tahu dan diajak cuma doa ana sabu bi idal mustaqbala in sura fi lubat musalla wa badu mahmala amhana alama ukhtiya haisu taqaqus amala masib ya warfa wa sahbi wa tajid tafifaha min anna faqa mutarid wabilani sebuah ketika ala bata ilmi waladi min ba'didon kami dari yang kita cari itu nasib macam sini kata satu mala yang syarif wali dikain awtan dan suri dan ma'ilman sukul yang syarif mama yakunu minhum ma qasam tafira binah jawar yang kafi inna tabi musifan man likru min kulli tarifihi asyara wa bani alal kasri fa ali alama mu'anasan wa nadiru juzama
Padahal dua ta'if mani asari tapi tak ini kosai takar. العلم نشر فهو إن لك فعل تلقتي أو سؤالا فما يسر على ما مدي ألف زدال إلى حق فليس يسر kata kedua jenis khusus ila awalipin kahmatin wa ya'la wal ajami wa tilwatri fasidin ala salisi sarhum tanah Wadhani fil atimitat kurang saka kurang sematan kahli dawanan wahab. فقصر لسي أو فجورا أو سفر أو سيد سؤال اسم ذكر kata ma'anu sebiyan mudaka wasatoman il arika nurtako kata kahwi zaiti fa'alana kahotofan wa ka'asbihana wal alamana safa murakab petak kemasih nawi mati kariba Di sumi al-mas fi fal misrahu man yahik. ولسار ولا بهذا الجمع شفاه لك أمم ملائي wadatu lalim minu kazawi rohan nazarun azri kasari Akuli jam'i musbihi mafa'ila awil mafa'ila biman ikafila bawas nimah nawatulata kaum min wahidin arba'in fal yu'ama Wa man nu'atin ma'a wa sumtakar filah sunas na selasa wa وأشتر وعين وأقام صفات وقد يعلم من fa'atamu qadali kauni wadi fil aswasani siraf humuni waliyanna aridul waswiya ka arba'in wa aridul ismiya bawasu aslun wa wasu afala mamnu'atani sintaka asala Wa zaita kalana fi basin salim ayyura bitaita musim. وألف كان اسم لك من أسف الذي حواه كيف وقع asafatan minun atamu bayyana mana biya kunu isma angkana nun tawqitu abdilan nafata fatin alifa kama taqulu fi kifan kifah wartu tidak tetapi babi mamin astaghfir babi kana autima Mati khosbat al-sakin ila ki wa qad hidi fatatin mutatakif. وألفا سقبلها وأكتا فعلا إلى من الناس الاستداء qalan taqa fi fatun badal alif laki satitatan wa qasra ul nahu sayyin yahidu fil kasir wa yaqau musawun wa tun wa qismu sawiya badi bumin rafiatan wa fi wabin wa yasakin mujanusun Fi kufi ibnu Sufyan wa radhiyallahu wa iyan kasayan asaya. والمبارد فناه إلى ألف أيكن في آخر في الألف raskuluhu qabla marilan bil majana sambil akharukan kudu wa ulima ghairu imamin tawali bil jaza wa akhirim akiti takabruza au musbata fi qasan mustafala wa qala fataman wa lam fatala Yu akitani fal wa yaqala yang talakin asaka ini kaliya. مثل التوفيق البدن ومكان الأيب واسطه بما asma'u afal wal asbat kadali ajta hikayatan kaqaba zambina nauni fa waqat wa wajab ma fi hutiba ma yaqilu min musbihi isma sautan yus'alu wa kum bitarkan alladhi nawanu min wa tarif sifai bayin Amalimat anubuan wa amala akhir mawujud fil amal. قدر وتفهم نسبين ويعمل حفظ المسكرين wa fil min asfa'i alayka wa qatatun qama ilaika wa ma fi makhluqa aminan kasur wa ghairuhu ka wa yuharata najur mana fa fulaka satamana sawas mufilin wa kata abu wa Tahbir wal ikhra akan hadirin bila ia salam roh di kelima kesila. وشتى إياه وإياه وأسوى وأنصاب لكسل ما كسل ذكر ila mal alfiya fi taqarruri kadu fi madhu ma yadasari Fadun atin da Ilyasu wa masih wa usatru fi layal zama iya ka wasyarawana wa nasam hatiru mufaditar wajab Al-ikhtisas wa rabira datina ayin tilwa angka muslimah hidup asal membagal. عليه سسكان دائن هي كألفة بإث الجنية atarhim al tirarana khamudu la inda malin daya sufuna wa ahmad Faltazimil awala fika muslim wa jawisil wa jari fika muslama Makul ala la wala kutam nitaya tamu ayat ami ala tanipia Ajal ilang kahimah kifakana laukana fil akhir wa tantimima. وإن وتبعد حلمه دي فالبغي يستن بها في ألف wal ajtadi min muraqabil wa qatarhim zumadi wa da amrun aqaw arfa'atan fasaidan wal khufu fi wa winaya'in bihi mafdun kufi wal alama safa muraqab tapi masih nawi mati karib Bila rupa iya mafaka alam kina itu fatin astan hitam. في حدها في البعد بعدها ترهم من هذه لا قطالا wa zabizan mudaqan fi kulli ma unisabilha wa la yaqdruhima tarhimani din akhira munataka ya su'ata amina su'ata amnut fa aku ilmu abdiya wa aktan wa fi nidaya ku sepuna aktan Mawakifan sejak asakil inkulit wa anja asakal matawal hala basit. وشكله اسمان أوله مجنسا يكون الفتو في وامل لبسا afta mal mata fi inkar taya bisma dalika bil kasiyah wa mudahamadu wisilu bi alif matula ingkana mitlu kutib wa in tabul masalah tadal kita pada zam-zam min wa Fana alin mulatan seliman dua mana kurang yang berwala muhimah. الإذن كسوالا ممس بسا أقبت أدبا مسوى اسم تعجب ألف الإذن كسوالا ممس بسا أقبت أدبا مسوى اسم تعجب ألف afta mal mata fi inkar taya bisma dalika bil kasiyah Izdastu hisamunata khufita fil lam maftuhan kaya lan tanto asmaul lazim tinta wa syafi syafi dubur fa'al wala takis wa juru sirifulu Bisa fit misal semua fakasi wal amal kada masih. أفضل بعد ما يخص من دار ما نما نكان تبتورتا munata mudaf ilayya mutaqalim wa fi nita abati ummati ar-raqsi amiftalwa min ayataibat Fadun au kasru hatun yastama fi yabna umma yabna amala mafar wa ja'amulatan sohain biha ka abdiya Asun kita fil minatafi nahisata sadal arsiyan tasib sani madu muafta awalan tusib. pada isyarat كائن في الصفة إن كان terwahyu في المعرفة wa ayu hadal ayu alladhi warta awasul bi bisiwa hada yurat ayuha masubha al batu sifat yalzamu fi rafilat hati marifat wa iya kama subhal manusuka fa fi wasani wa rahmin taqwa Kama siwal fa'alun sifat salaka mustaqilin nasaka mabatalah. tapi ada dengan mudhafatuna ala asmina semoga asidul hiyal
anida wa aksaru wa hum bitabidi wa sadaya wa hum fi qoridi wa itiran khusus jam'u ya wa al ilama awu wa mudiyin jumal wa tamu awis mati rarana minami malahati kukuda min buyina Adamu ilam yali'im alama awali'im alam yudhutima Wa nama sadiqul ma'aftah minawi asna sa'idin natahin Amma fadal mangkura wal mutafawin semati man khilafa wa bidima ma bana qabla nitawal mujrati bina in judida wa min arafal munata mirata ala ladhi firafi'i qad uhita Wa fi sujizwa mishaila falawama yamna ufin suradillah wa biramati bin abad mari ma majam mustafasan kati araf alama alhamdulillah tani wa mali manajib ahya wa guru wa ladalla bisujumi malimuna jaliman dubil malimuna tanai au kana ya wa aikada sumahaya al-batal wa yubtalu fil munal fil kaman yasil lana yasta'in binayu'an Wa katalu mundumadil hamsali hamsin kaman ta'asaidun an ali awi tatabatun awi istimala ka'annaka bihaja samala Amin damir hadiri dohiru la tabadulhu ila ma haqiqatan asyuruhu khalitan laqabiliyata wa arihu wa haqawna filan muta wa dalili trafisun kasunut wa tunakosan golatun bisulit Tabiban abadun amma istabil alaihi wal fa'afama ibn jubal atafi al-masudu bin hami bila wasratun wal musamma badala Afuna saqati falas min sibi fili fila waqas sanis tamil tajidu sahla hatmatun fatahu nastabiu atkal fil ala filiyasi bi afi amilin musalin qabaki mamulu tafali wa min tubi Mama tafat wal wawu ibnala sawan fakatar walaysa inna lasiman qad ata fi nabi wa nasi sahih musbata Ra'adu khafida la ta'asna la damir khafida zaman kuju ila fasilin bila faslin yarid fi dan fi nadi fasyan wa dhafu hatakid wa in ala dhamira rafun tasalat tafasil bi dhamira mufasil Mangkul bihalisan hikmat awalu fi habarin mustadi wal amril kali mafal kalakin pada nasib biha kalama kuntunya fa insan taiha Alal yakin nafin au nayan lan idaan amr wa ismatan talah wa mislu fil qasti imma sani wa anahu imadi wa imana iya wa rubama aqabatul wa ida lam yufidun illa asma fada Hayat aplikasi di awal bin masuk masuk baik dari bila ayat ini akin kita ina fi mana fala fa inta kum imma kuyitan bi khalat Baru pama uski tadil hamzatu in kana khafa mada bi khatfi ya umin wa ambi atif isra hamzita suya au hamzatin an labdi ayyin dunia wa tabi atati fala qali wala yakru illa wa yatalati tala Kasus bi fa'in afama laysa sila ala ladhi istaqarra anna sila wal fa'ula tati bi tisali wa summa tati bi tisali Fasubiya asladi la yukuni masbi'u kasafa hada wa bani fati bi wa sabiqan aw lahika fi hukmi aw musahifan wa fiqa wa usbala tu fasba wala lakan kalam yatru inna kintola Hal akhirnya jiwa semua faat amu aplikasi kumawapa paling biharifin mubin atfuna sakas dibutin wa dimasudah Al-adfu wa namu bisin tabi'il bakri wa sayyub badala fil mardiyi wasalihan ibadaliyatin yurafi khairin nahu ya gulamu ya murah Maka yakunan menakar ini kama yakunan mu'arraf ini Fa'al yahumi fakil awali maumi fakil awali natuali Fadil bayani tadi usul bersifat hati pasti bihi mengkasifah Al-adfu imadu bayana masakwa guridana bayana musabat atau gitu mutmaru rafilatin qatil fasal akfi kulat wamiran itasol kata lor fugera mata salafi jawabun kana akaba Kalau itu berada di kasih dalam alam di usil kami tapi dilakni haji mukaru aku jika ruci-ruci Ana itu darufi wa qada fi masilama wal khairu la yutazama wala tu idla tadmira mutasil fi nafsi wal aini fa ba'da mufasil wa nabi kata fi misana wakila an wa fa'ala wa wasi afala Wa ayu kita fitu man kudung kubil wa anu fakil basudin wa musamil waktu nakuen qad yajwa ajma'u ajma'u nasma jama'u Qabada qala aqatu bi asma'a azmaina jama'a mustamal aidan kakulin fa'ilamin amma fi tawkidin mitla nafila aku lanat ku fasmu le wakila kata zaman an bidu mirum salat Wajah bi afilin tapi amali sahih dan takum tabi'ah binasi au bila ani subhita ma'abdu mirin tapakal mu'akada Ana ma minal mau'idi wa nadi ukil yajuzu khatfu wa fi nadi yakil Arfa awi sibing kota tamut bira mutata nasibal layat haro waktu wa abiyak mu'ayana biduniha abada tak mulina Wa inu jumlah surat bakat dalam mustaqilan bidikrihin asbi'at wa nata mamulai wahid mana wa amal bitu gorusisna wa ana tu bir wahida khatala fatifan tarik hula ida talaf wa na atu fi mastarin kasira fal tajimu ifrati wa tadkira Ramna una iko ada tutolapi wa ina tafal kula abutu sibi Mana atu bijumatin nakara ta'ukiyat ma'adiyat mukara wa anti mustaqin kasabin wa tadi basyubah kati wa tibal muntasif wa balata khutbatu fi awsiyama qal fil fakhum wa qafa yuta fi tarih wa tadkiri malimata kabrum fi qaumi korona karena tetapi umutan masa tapi wasmi bil tahak Yasba'u fitna bil asma'a Iwan mantu mantap bituma'atin wa betal af'alu takdir talantara finasi mirafika aulad il fatu binasitiki marafu dairuna cerama mata aqaba filan fakashra sabata kami selimi ma anta khairu wala ikbarinita timuna narata wa in takum bitilu min musafi ma falahu ma kun abatan muqaddima Ada idan nawai tamak nama ini untuk disuruh bitumah fi kurin hotel wa alif wa mali marifat utifatu wa jini adi marifat kaya qulima qrin yudaf au zurita uzimata dzikra wa ay wa hata wa afalu tadilu silu afata tatiran alat bimin injurita Lama pilih mutahajjani muslim
mani fi la taqdirisir Syuri masih menurut ta'ajib akalalu Abdul bakalatu fi Ima wa fi sawa majruhuma Famasi wa darfa bihaka abajul fi qawadun dan mahal kasur wa ulil ma khusus ayan kana la ta'dib bi wa yutaji masalah Famislani mahabbata fa'ilu dawa inturi daman fakulla habbata waja'al kabisa sa waja'al fa'ula min salasatin kan imam musalla Wa yukata nusruni kakakal ini Nang anamal mutafa Wa yadkarul makhusu ba'dun Nata mukhabaras manasaya wa anta abada amam maysa wa khilafa ila fi namini imaman yaqulu fadilu Wajang tanyujin wa fa'ilin duhar fihi hilafun anhum qatistahar wa yarfa'anu marum masirun mazin kanima qauman masyarun Korina al-amudafir Nima korona kanima ukal korona Filani guru nadasura fainini wa fi sarafi anismaini ata'ajub afasu bidur fi abdul khafi jal musta'malun wa qul fi da Fi hadal babu la yuqaddama ma'mulu wa wasluhu fihi lisama Tapi nudurikum li guru matukir wala takis ala ladi min usif Kama sarul atifat yang dasiru kata aku cari bebalaji Wa asyata asyur mayalakum wa tusyuruti atina wa uradi wasman yudur asala wa guri salikin sabila fu'ila Wasuha min tisalas yashurifa qabilu fadlita ma khairatin wa tifa fi kila filin kaman najma manu tasarruf min khutimah Fama min ta'ajib tasafir Inggana indah ayuna anu dari ma'ana yang di Qatil wa afalan sibaha ma'afa halina wa aslihima bi afalantik fatama ta'usuba ujibi afil qada majri biba Sifat musyabahat ismi fa'il idhofatan mabdu'ata bini wa au idhofatan mabdu'ata idhofatan Famin idhofatil litaliha wa malam yahul fawa bil jawazi usima biya mudafana mujaratan ala tajib biya min asma min akholat Bihangan sebuah jiro ma'a al-maduna al-masul ba'al-mamatasal Fasabul mata malu fi nasabah qawluhu da sababiyatin wajab wa amasun fa'il ma'adala ala khatiladi ka huda Wasuha min lazimil hadiri katohiril qalbi jamilil tohiri sifatun khusana asra fa'ili manan biya mubatin fa'ili Abniyatu asma'il fa'ilina wa nafilina wa sifatin musadirina Amasana kulan anhudu fa'ilina wa fatatin afatan kahili Habis mafuli sulasi tarazinatu mafuli ka'afiman kasab wa ifatah taminu mangkana kasar saras namufni kami simutadar Maka sulmatul akhir mutlaka wa dhammi min zaiti qad sabaqo wa zinatun mudari fa'ili min guri di salasikal muasili Wa falun fihi qalil wa nafa'aya Fuswa fa'ili qad yahnafa'al Wa fa'un awala wa fa'inu kalu kadun wal jamil wal kalu jambul wa falun fa'anaw naw asri wa naw sadayana wa naw azhari Wa huwa qalinu fi fuqal tuwa fa'il khairum atabarki suhu fa'il ka fa'ili sukas ma fa'ili inda min salasatun yakunu kaguta Amniyatul masyadat fi hadis salasi fi kalmah wa syada fi hayatun kahimra Afalatun limaratun kajasa filatun hi'alun kajasa li fa'alal fi'al wa fa'ala wa ghurur ma marus sama wa ta'ala Bilalun afalatu li fa'lal wajan makisan saniyan la awala yang ziwasan kasakhalu tu mamayar fa'fi amtali kata lama Amayil akhir mutama kama kasiti wasani ni mahdudiha Fa'il isti'adun suma akim bikamakan makhalifan dan lazim Azaz kita wa jamila ijmala man tajmala tajmala Wa khairu salisatin makisu masdaru kaputi satatisu wa ma atamu khalifa lima ma tafapuna kun kasutun barido Ulatun fa'alatun fa'ala kasawil andu jadun jadilah Medafa'an awlisan wa sama syaratan fa'ilat asahal fa walu lijindina ika abalusan ila kata ada quluba Alam yakum mustajibun fi ala afalan fatri af'ala wa fa'ala lazim mislak wa atala fulun bitiratin kaguta Fa'ila lazim faku fahal kafar kena cawan kasalal Falun kiasun masdar anta milu salah satin karotarata malu ismi fa'il aku yudafuda ila ismi murtafi mana kamah mutul wa qasitil lari Wa huwa kafil syuhulil mafuli fi ma'nahu kal mutakafafan yaknafi wa kullu ma qurara li fa'il itu semua mafulin bila tafaduli Wajur awin sutabi aladin hafat kami tahitahin wa malam mana'at Fansi bidil imani tuhawati wa nasbi masih wa kamakadi wa ma syal mafuti min sa'uzi fil hukmi basrati hasma Wa amil yastahu kamalahu min amali wa fi fa'ilin qallata wa fa'ili fa'alun am fa'alun fa'ulu fi karatan afa'il batilu Wa yakun sinata al-fafil mudi wa hiri in al-qadududi Wa yakun natamadu tunari fa yastayakun amal ladhi musif wa wali sifaman aw hafan inda nafiyan aw sifatan musada Wa fa'il ismafuni fil amali in kana an mudiyyi bimasili i'mal masdar wa juru ma yajwa masdar wa mara'a fi isba'i fahala fahasan Bata jari ladhi uli falakan kinasin abirafin amala In kana fil ma'an amma yahul mahana wa lasim masdarin amal li fi'il masdar hal fil amal mudafana mujatan wa ma'al Mudhafil ya mutakalim wa alifu salim masyuri an putinin qalabu hayyan hasan wa tu kama ya fi wal wa in ma qabla wa min nafsi ya Wa yakun kafna ni wa sayyidina hadi jami'u hayakatu hadu wa tudi Akhir ma udifa yasi ila lam yakun ma'akun lebida al idafa kasul yamin mati rara wa sita biasina biyin abinatin amida Fasul mudhafisi biman nasama hulan aw darfan ajiz wa lam yu'ab fi syar'i afin wa idafatin ila mitlati lahu adataf awala Wa fisani falat wal awali ta'ahali ila hiya kasilu Lakin bisyadin ayakun makhutim masinan wa alaikun udif arif man zaru lagi abaqau kama qadaqana qadha hafi mata Kama qadama yali mudhafayati khalafa anu fil irabi idha makhuddifa wa arafu nisban idama nukira qabla malam min ba'di kau tukira Qablu ka khairu kati wasfu
watin wal jildu adun ali. Wa pembinaan gairan adim tamalahu udifa nawiyah wa kutima. Wa ma fiya kulli wa nukil. Wa ma fiya kulli wa nukil fadokun wa qasal sukun tasil. Wa alzamu idafatan latun fajarwana syuhudatin biha anhu natar. Wa in takun syartan wa istighfar fa mulakan kami biha kalama. Autanil ajwa susun dari fangsilatan ayam makin eksisifah. Wa la tudif li mufradin ma'arafi ayyan wa in karotaha fa adifi. Ilmu fi misaini ma'arufin bila tafarukun udifa kil Wa tawakila. alzamu idafatan ila jumalil afalin kahum idatala. Wa qabla fi'li murabin amutata arwa man bana fala yufanata. Wabni awali maka ikut ujri wa tahbina mazafilin dunia. Ifatu ila maka ilma'an kana adu jawasan aw hina janabi. Azamu idafatin la jumal haisu wa id wa iyuna wa yuhtamal. Kawata labbai wa tawali syata wa syata ilahu yatili labbai. Wa batuma yudafu hamani ta'ala ila uwis ma doiruna siwaka. Abadul aswal yudafu abadu wa bukiya kudi adilah binurata. Fala yudafu sunnah bihi tahar ma'an wa awil muhim dawarat. Wa rubama aksa basan awalatan sanikan alihat fi muhala. Akun hamun takilun mustafa yulibu laikin lisa mustahaqo. Au bilatilau udifasani kasaituni 2000 sejani. Bawaslah kita mudah dikatakan 101 saat saat. Wa nilai fatis muhanafiyah wa tikama wa ma'nawiyah. Karu sina al amali wa murawail qabil qawli Wa lahiyali. yusabul mudafu yasfal wa yusabil mudafu yafal wa samfa antakirihi la yujalu. Lima siwadani kawaso awala awati tarifa bilati ta'ala. Akan yang turun min afi dalam suul katakanlah huda. Nonan tali eropa atau ninami madu di katurisina. Huruf ujar. Wa qad jaru bi siwaru balada hatin abadu yura motorita. Aku difatur bahwa jarat batab alwal fa'abata wa wisahada aman. Wazida pataru baba kafif wa kopaka talima facarun Maka naikal. kami nu'an wa fa'un jika falam ya'ubin anam ini berulima. Wa iya jurafid mudini fakamilun mu'afilu durima nafis tabin. Wa mud wa mudismah ni hasrafa a'uliyal filaqati Mastu tumuda'a. milasman kata wa alamin ajlita alaihi mamin tahwala. Sapi bi kafin mabiya ta'ala qajana wa zaitan lillahi marat. Maka tajima bi'abatin wa ala kamala ma'udi'an berjulah. Ala misina amala fi wa anbi anta jurusin anamata khabar. Bil basani ati al tasfiq wa min sama wa min wa an biantiki. Wajita wa darfiyat istabin bibawa fi wa qad yubayyina nisababa. Walamulil milki wa syubi wa fitati ayatun ayatun wa ta'lilin kufi. Fi hatta wala wa ila min naba'in fi man fadala. Wa sidafna wa syubha jana kiratan kamali fa ilma far. Fa'in wa bayyala tadi fil ampina bimin wa qatati dibadi al azmina. Wa marawa minah yurufa ufatan nasun kata kahawanahu ata. Wa sabi mutawatan wa firmana karan wa ta'lil lillahi waru. Kita harus menunggu waktu hatta wa tafala wa rukawata. Mun mudiru kalamu kain wa kafu wa kawata. Aka khofa zari wa yamin ila ata khola hasya'ata fin anala. Hatta yis wa amilu tamyizikoti mutalaka wa takadu tasyiru fi nasrun subiko. Wa cerpi min ustawiru dilatad wa fa'ila makna ta'atib nasan tufat. Kata kulimat kata tadi coba menulis abdi bi aku berkenapa. Wal fa'ilan mana silman bi afala mufadilan ka'ata ala manzila. Wa nasul batama udifa wa zaka in kana misamil milul ardi dhaba. Fakadu diwasibu hujruhu ida atau tahakamu tahitotin ida. Kasibrin natrun wa kufi sibura wa manya wa ini asalamata bro. Terus bin anak mungkin akhirnya sebutan jadi kasar. Wal halu kul dafu ma fi amil abadi ma yudafu dekrohodin. Kamsunatul ahli silama qadima biwawin au bimatari au bihima. Wa datu wa in batahawi mutatalahu mudarij ala nahum sanata. Wa tatubati bi mudur'in tapatawa taumiran wa wina wa fi kholan. Lama di al-hali tadi ujung maka ajatin wa nawilillah. Wa itu akid jumlah terhambat baru amil wa ala tuwa yu'akharu. Wa amilah bi aqud kita fi nawila ka safir Wal azul musida. halu qad yajida ta'atuti li mafratin fa'alam wa khairu mafrati. Wa nawisatu murata fa'u min amrin ma'anam musasazul layahin. Adil kalai tawa ka anna wa natar mausa'itin fin mustaqiran fi hajar. Wa amilun di mana mana fi la hurufahum wa akhrum la yamala. Raja jun taqdimu kamusri ada rohilan wa mukhlisan jaitan Wal taha. halu yusubu fi lisuri fa'au sifatil asbahatil musarrafa. Akan nasu sama lahu tifa minatu si fala tahifa. Ala tuji salamnya mudafila ilahi takarum mudafa'ala. Wa sabqa halima bi harfi jurakat apa wala amnahu faqat warat. Mimbarina fin amali kala ya bagi mru'un alam rihim musasila. Alam yunakar khalipan tu khali illam yut'akhari au yukhasabin. Ramas minakaran halayak apika suating kata uzatel itu tolak. Al-halu in udifala dan batang kita biruh manang kawat terkestahil. Tapi umum tadi kata ya tanbiyat wa qarasatun asatun aika asat. Ayat terus mutu fi sirafi wa ta'alufin bila ta'aqalu Wa fi. qulu mutakillam mustaqo yulibu laikin laisa mustahaqo. Al-halu wasfu mutatun mutasifun fi alin kafartan adhabu. Istisna Allah wa ala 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 wa
وحيث شرفه مع فاني كما هو إلى صفر الفئلاني Wajur bisa bika yakuni udir wabatan manjiran qad yarid. Mustasi nasiban bila sawa khala fi atawa fi yakunu fatala. Wali siwan sawa ini salah ala nasoi maliguri cuila. Mustasi majrun bihadun wafar dengan mustasi fi'lan jika kalam yafu ila bro ila ali wa hubuha fil gusifumul awali Wan simil takhrim wajib biwakidi min kamalan kana dunan zaidi. Wa duna takrim hatta qatu min sajami in kofi wal tasimi. Biwa iti memang ila sunni wala esana spesi wa muni. wa itu karola litafikin sama takin tasrufil amrika wa ali ila tatatam bidan kana tamrun fi ila fata ila ala Wa farasabikun ila lima ba'da yakun kamalamil la ultima. Wa ghairu nasin sabiqin fi nahyi qat'ati wa lakin nasma'u wa qat'arat. Wa usbi ala terus fahas buka wala lakin kalam yatru'in lakin tola. Mastas nanti lama tamu membasi beberapa bin al-kana bin duhib al maf'ul ma'ah wa nasbu ila majusil alfi ajib awi takit imaro amil litusib Hal fi man bayana ana Hal fi lam yakun bila tafin ahaq wa nismu mukhtar la tafin nasab. Apa tamastifama akafa nasabi fi likaunin mutmarin ba'dal arab. Bima minasil wasi persahabat tanas bilatu wa wi fil balahak. Sobat tali wal mafula ma'afin awisili wa tawi musli'ah al maf'ul fa huwa musnad au al maf'ul fa huwa musnadkan wa kunan an makan masdar wa bata fitr fi zaman yaksuru Wa qad tasarruf fi al-azim zarfiyatan asbiha min al-qadim. Wa ma yurada fan wa khairu tarfi wa takadu tasarruf fi arti. Pasal kokon ida makesana ya qadar fan liwan fi asli maksud tamak. Nahu sihati wal maqadir wa masyuh minafili kamar menurama wa kullu wa'din qabla wa ma yakbahu makan wa ila mubhama Fasibu bil waqi'i fi mudakara fihi mudahara kana wa ilan fan fihi muqaddara. Adarun waqtan amakanu dumina fitiratin kabun kul asmuna. Al mafullah la aku tujna an la ja'i walau tawala jumarot atai. Maqala ayah sunabun salatu wa langsung fi masudi al-angsadu wajhu bil harfi wa lasan kanima asyuruti kali surin naqani Wa ma bima ya'malu fi mudakid wa qatawa fa'ila wa insar dal fuqil. Sahu mahullahu masdarin abana ta'lilin kacusukran Al watin. maful mutlak kata-kata tasbih kata jumlah kali bukan buka ada diulah. nahu lahu alaihi khawatin khalfi antah akon sifat amin bima yad'una hama akidan nasi au hri fal mutada Kata muqarrar wa du haisa wa rab naiba fil ismi ainin sanad. Amali tafsilika imaman amil mudafu haisu anna. Lahaf wahamu ma'atin batala min fili kana latila kadullah. wahatu amilin mu'afidina ma'afisi wa uli talilin mutasa amal litabitin fawaid apa tawasi majma' ghairu wa afrika Wa qad yanbu anu ma alikal qacita qula citi wa fikir catal. Tauhidan auna an yubina au hatat kasiratu sayrataini sayratir rasad. Bimusli afilin awas penusu wa kulhu aslani hentinin tukhib. anas terus masih wasyamani min makunya fili ka'amin amin atanda sufil amal nahu adun wa yadunani akhwasatun wa amun akhwaini firaha Qadirin yaqdamu khabara li ghairi ma yutabiqul mufassira. Wal haqdu jam'i yakun huwa khabar akhiran iyakun huwa khabar. Wala tajma awalan qad umila bi mimari rafin hila. kayu sinani wa isi unaka wa qad hawata tay attaka wa amil malafi damiri matanaza'ah wa tazimatu zima Rasani aula inda al basa wa khatara aqisang ghairum da asra. In amilani tadayyan fismin amal qablu fali wahidu minhum amal. Tati firi walau sumi wa yutafun nasubba in unuma wa qad yakunu hafu muntazam. wa atafalatin asis ulam yadul kahar masih kau jawaban ahumsid wa yazmun asuni mujibin ara wa takudakal asfahaman qadira Wa sabaku fa man qama min abisun majarukum nasal yaman. Naklah nafi anna wa ayatu itu ma'amil lapsi kacibtu ayatu. Wa ati lazim bihafi syarri wa inu tafala mulim syarri. au araban atau al-ma'atali wa hiki kama tangkatata adaf alala wal muhdi asas wa man kadul dafatan aw tanasa Wala jimun negeri mata wa khotil zaman akali kasaja ya kanahim. Masih biha mahulahu illam yanum afa'ilinahu tatarrutu. Alamatul fil mu'ata anta salabi masdarin bihi namu amil. istiwalul amilani ma'mul al-qatin hasilatun kitabi al-qatin nasil ismi wafi'i wa sawu fi dalbabi wa amal bi fi lam yakum mani wa hasal Wa fa maskir bi harfi jari au bi dofatin kawal senya jari. Warhu fi ghairil lati marraja fa ma'ufi ifal wa ta'malam yufah. Wa in talamatu fil mutahara bi anisman min bi anisman fal mukhayyara. sudah segala mu'min fil mustaqilin awala wa tiranas min qabla filin tara badama ilahu fil awlad Qala ida fil dalam yarid ma qablu ma lima batu Wa wuji. intala sabik ma bil iti tayyuh tasawwar fal tasimu abada. Wa nasbaham wa in talasafi kumayata suki fil kain wa hisuma. Fastabi konsibu bi fil hubira hadman wa fi kalimat al-bira in mumaris musafikin fil asahana arbi nasti wa hi awal mahal Naibu fa'il. Kama siwa naibi mamfil qabi raf'in asfula muhaqqaqa. Iba bidan nawa arun manus nahar wal aroman ila kusudahar. Wa bitifaki kajanan busana in fa biha safi motivasuhu min. Alayanu qadu hadil mustaqilat lima fil bi wa qadarit wa qabilul mudrifi am sari aw harfi jari dunia fatul hari Wa mali fa baliman an talifi ikhtarwan qad wasibi wa bihi jali. Wa imi syaklihi falam sunjudana wa malifa qatira binawi hab. Bakshir awus fasulasin wa ila ina ma tumu cakapu afatumil. wasali salati bi anjilasi ala awli salam
kasuli. وثانية النية المتوقع الأول جعل بنا منازعة وجل من مدري من فتحها فإن داخل ما كل في منتهى وأول فعل منتصر في الأخير سر في مدي كوسل لأنه مفعول به عن فعله فما له كان له خرنا إليه. Al-fa'ilu wa sya'ana wa fukaru Kawma wa syadana wa zamana wa sajar. أبي إلى من حضر أحد وقد يسكن دستنهر وآخر ما قضى لم يسقط أو تمر فإن غير منحسر. وقد يجاوب في الله في الأصل وقد يجي مفعول قبل الفعل والأصل في فعله أن يتصل والأصل بالمفعول أن ينفصل. Al-hadu fini mafata duskani li anak berkajiji fi bayin. kata umat jenis wasalim menggunakan kata umat jalabin وحد فقيات بلفظ سلامة dan mirip بعد في سر واقع. وحد نقص بإلا فضيلة كما ساك إلا فتبن الأعلى Dapat jublu faltaka ta'ifina mi atal qadiya bidula Wa kifi. inam bakal semua film itu alim ta'asirin alim bini tahiri. kata utanisin talimati ida kanani usaka apa nidul ada ويرفع الفائدة في الأمر خامس زيتون في جبل المقارة. وقد يقال سعيد وسعيد وفي للظهير فاتمسنة Ajari tifila ita ma'usita linani awjarin kafasa suhata. Kata filin fa'ilun fa'in dengan fawawa ila fadami runisatan. al-fa'ilati marfu'ata zaitun mudhari wa mi'ajuni malfata al-fa'ilati marfu'ata zaitun mudhari wa mi'ajuni malfata al-fa'ilul lati marfu'ata zaitun mudhari wa mi'ajuni malfata أعلم وأرى وقال صديق نبأ أخباره حدث أما قد أخباره. wasani minu makasni kasafa wa fi kulli hukmin tutisa Wa min ta'ata yali wa itin bila si palestini bi tawasola. Amali mafula alim bini tafrisan wa salisan dan hibiko. ila salah satu awalan ada ida sura ara wa alama لنا وأخوات وأزري القول قد مدقى إذا سلمنا وقد مشركا. bihuri dhafin au qadhafin au amal wa in dhibati fasul yutamal Kata dunuta takul walid musafahman bi wala yang fasili. Wala tujizuna bila talilu suku ta'u mafulen amma. oleh ro'aro yang mali alima toliba mufu'alim kablindama Zimir Fatum Wadanin Tuhama Ta'atiyah Bil Qadri Mutazama. wa in alam maqtidain au qasam kataka wal istifhamu dalal hatam Fi muhimin aku amat takut dan watazini tali kau kablana yima. Zawusidul ha'alatin kita menjadi manusia awan kita. ada ta'ala mali ulimati min siwa kumaj akur lama lahi sukin Wa khusabir aliki walakum kimami qabila wal amra kata ulsima. wa hab ta'allama ladika sayyara aitan fi habsi mubtada wa khabara Dona situasi antum hatta sedara wajalat kata. Insibi filil kotijus kita anira akhwala alim dua jadab. la'alati nasi nyisi wa sya'atu kalabi ismul maridan mautu ma'askul dihar Fa'atila ma'am jadi sami masahaki kuduna insifami. wal afi illa tatakara malau fi malinati bi fasintama Wagiru mayali wagiru mufratila tami wasifu awira asiti. Konfrontan kalimat ni faktan awiskon awis fatatili. marfu'an amma suban amara kafawa irafata awalan atasika Haraki bil mufrafati hala wala quwata wa sanya ja'ala. masih biha mudafan amudari wa pada khabar kurrafi'a Amala ina salila fina kira mufratatan sa'as ka mukarrara. Inna wa akhwatu wa wafiyaka ana adun fadil mansubuh wa sabitan adun lu. fal asanul fasbidikan au nafi ata kisi aula wa qalim nutlaw Fayakun fil awalam yakudaha wala yakun tasrifu wa mumtani'a. in khafa anna fa mustakan khabar jumlatan min bati'an Wal filu ilam yakun nasa falatu fi goliban bi inti musola. Masuknya anak pertama arata mutawika. wa khafifat inna faqala amalu wa tasammu lamu idama tamalu Wa ufiqat fi inna lakina ma'an mijumlata wa ala waqa'an. wa ja'iru kama tufan alaman syufi'ina kata astakmila Wasma bidul rafi motori imala wa kajib kal amalu. Maka sepuluh setengah ma'amul habawa singwasan halak tol halak tobat. wa qajali hamba akad ka inna talaka sama al idam mustawida Wala yali dalam ma kuna fiya wala mina afari ma wa qaradiya. fatudati tasbukul khabar lamu bita'innahu inil lawazar Atali faca sabata ya turut fina fi khori koli ini amatu. Kata ida fi'atin kau sambil lama patu dua sinuni. wa kasaru mbadi fi nabika dilami kalam innahu ladatuko Ahu kias kali kata mutaqo ida salamin al qudam musyrika. aksir Ahu bil kias bi kali aw khalas ma hala khalin kajur duhu wa idun amal. aksir bil ibita wa fi bati syala wa haisu inna li yaminik mukmila Wa hamza inna tala satu matari masita wa fi sibada kaksiri. Bawa ida tafiqa ila filadi kalian biha anha hidupati. kaina sedana adam na ikufun walakin amdu ini Lina ana la salakin ala aqsamal kana min amal. afalul muqarraba wa fatu wal kasru ajis bisini min nawi asyaitu wa tiba fatu zukin Wa caritan asa awi fa marabiya itu muklah kau piro. Kata asalala ka ausha kau dan hubungan di ayat halaan sanin hubin. musta'malu mudari ali ausyaka wa kadala guru wa satu musyika Ta'ang sa iku yadu kata fi kata zaltu wa akhwatu wa alik. kamsul kata fil aswahi karuba wa tarku an man disuruh wa jaba Wa azamu laula ka amus lahara wa bata awsyatan difa'an nazura. Maka asahara walakin curi lah baru hanan di antasila. wa kaunuhu biduni an bada asna sama kadal amru fi utisa Karena kata wa salakin ada guru muduri ya hadini khabar. aslan fi ma wala wala tawa musbihati bilaisa
wa malita fi siwahin amal mafadudi rafi fasawal asukal binakirati umalas kalas salawat katalilata wa indil amala Apakah wal secara bakar kata lawan karena kerja. Para famatu fil milakin afi kalim ba'di masudin bi marasan haisuhal Wasabaqah hafizarin audafin kama bi andaman yang ajaza ima ulama la laisa umilad maduina in ma apako nafi wa tertibi jukin karena wawatu hawa min mudari ini karena mensesitu tafurunun wa waharum mutazim Kata apa al-hakku kami si aman perkara berkarya. Ayat itulah hal itu adalah kabar abadain walau katsiran bistahar Raqatu jadilukan nafi kasin kama kana asalqa imaman takotama Muhammad manusia ima kaum mustaqana annahum dana wala yalil amila ma'mil khabar ila idadafan ata aw harfajan Masih orang gisun nafi fati ala sesuatu iman kufi. Aman usabaha kan nasu madu ta'al murafiyata fi katakan sebuah khabari mandafiyat azibiyah madula kadatawiyah Afi jamihat awasudu khabar najisakulu sabqau damar wa hadar biramati muslaqat amila ingkana giromani min nusukina Kami suka nata nama sebelum dengan keadilan tunggal musim dirama. Kami suka nata nama sebelum dengan keadilan tunggal musim dirama. Fati amal fakah wajil arfa alis min aunal mufa'ah kakana adalah kata asoka asbaham sabah sarolai sajala bariha tarfa'u kana mutantas mal khabar tansibun kana sayyidan Umar al ibtida wa ahbaru bisnani aw bi aksara an wahidin kamu saratu suara Kata biar akan musim anu akan kami yang akan menutup diri kami. Fakablah halnya kunu khabaru anilladhi khabaru qatimira Abata wa min ayanas tafu ama kami sikulu sayyidin wa masona Fakata laula khalifan hatu khabar hatu nafi nasiya min istaqar wa fi jawabi kaifa satukultani fasatun dunia anu it urif Hakma ilang cari sumber mata kalau setun banana indah rumah. Wa khabarul masari qatim abada kamalana illa tiba'u ahmada kada ida yas dari pusat siro kainaman alin tahu nasiro kada ita kana filu kada ita alaihi mutmarum mimma fi anhu yufina yukaru wa nahu inda dira memula ma tamutazam mufita qatul mukhabar Karena juz amalau bi fa'alila juzi salah hifa. Kada idan malfilu kana khabaru akusis imalu manasira Kamdau finaya sabijun juz ani rabanokon alimai bayani wal aslu fil ahbari antu akhar wa jam Kada idan malfilu kana khabaru akusis imalu manasira Famna'u hinaya sabijun ani rabanokon alimai bayani wal aslu fil ahbari antu akhar wa jawaju tahtima idla wa dharara rabatu fil khair kharba amatulina simas kamalam iqal Wa fatahikum famahilina wa rajulna kirami indana. Wala yajuzu ibtidan min al-kiramal antus ka intan sayyidin namira Kala yakun nasmu zaman de khabar anjin sade fa yufi fa ibira wa akhbaru bi tarfin afi habisan nawi namana kainin aw istaqar wa abrizan mutakun hasu ta'ala ma laysa ma'nahu lahu muhasalan Untuk jam itu karim al-mustaqim wa al-mustaqim. Fa in takun iyyahuma kana tafabiha kan killah wasbu kafa wa mufratan yati wa yati cumal hamilatan mana nanti sokol celah wa khabaru juz mutim faita ka wa barun wal ayatu wa syahida rafa'u mutata'an bil itidakadaka ra'u khabarun tada Asani mutatawan dan khasku khabar ini visual itu titipkan setakat. Wakis wakasi fahamilin nafya qad ajusuna fa izun ulur rasyad wa wal mutatawasani fa'ilun ahada fi asari dani Mutataun zaitun adirun khabar in qulta zaitun adirun mani tadar al mu'arrafu bi adati tari wa hafa'al tinun tunati atau jibal jibal figur makotan hadif Maka dia sudah alam bihana kemudian amma subuh al-fatihah. al fadli wal harisi wa dumani fadru wa hatfu siyani wa badul alami alai do kala lilang hima qad kana nukila Itiran kapanati au barikata wa qibta nasyu ya kesisari aku tuzatul lazim kalati wal ana waladina tumalati Alhamdulillah awilam fakat kana madun araf tabul fi innala. al mausul alladhi jura bi man mausul la jaka mabillati maratu wa bar Kadaka hasuma biwasul kafido kata koti bata amin Fi fadho aidin mutasilih ini tasabbi fil awasin kama narju ya haq solo hal pakili wasli memilih faladu indah kajar menjadi Istatallah summa ilam istatal fahim summa abaya fazal. Abatuhum arafa min lakana fi dal hafi ayat guru ayat fi ayin kama wa uribat malan tudaf asidras ya domirun ya hadaf Wasifatun syarihatun syilat al-waqawnu habi murafun afalil qalb Majumlatun asid walati usibi kaman intiladin mukufil Maqalu kaya summa tawsil ala dhamiril akim istamila. Hamis mabatan mesti guna awan italam tubuh fil kalam Nakalati adalah daim dati wa mati alati ada tawatu wa man wa tusawi man dzikir wa hakada du inda tayyin suhir Bilati wala ilati kocumi awala ikaladina nasran waqa'ah Alladhi ladina mutaqa fa inna biratun rafan mutaqa. manun midani wa syuja'atin wa tawidu fi ta'u kusida bal matalihil audil anama wa nam tathala malama Mausul asma'il ladzi unsalati wa ja'ida masudiya latus biti Ismun isyarah
fil buti abri tafafu awana awin nanti kondekan ahinda Wabunal hawana ansyilah tamil makani Wafil kafasilah Bilkafi harfan duna lamin aw ma'awalamu ing qadam tahamun tani'ah Fatula asri jami mutakawamatu awla walada buti tiko Wadani tadil musana murtafi wa fi siwa hudaini tayyi urkuti bidali mufradun karena nasir fiti watin ta'alal umsak tasir Al-alamu wa mustabaratul babarakata fajin alamu fujra Mindaka umu iratina au biwa kada so'alakum li fa'lafi Bawa doli badan asindasi alam kalam yang asal selam dan bawaan Asafil alami dul itu faka api samsi wa api kukafa wa jumlatun nama bima jeli kubata imbigo riwatin nama uriba Abu lima puluh kakalil asad wa bidit salim asir wa idat Wa iya kunna mufradun fa'adun hasmi wa ila alfi illa dirodif Rasman atun wa kunyata wala khaba wa akhiran da'in siwai sohiba Wakarin wa tanin wa lahiki wasat kaumin wa haylatin wa wasiki ismin ya ayyin musamma mulaka alam mukasafarin wa kirrekon Nakiratu wa marifadat Mafilatun latuni Kalau bikadu wa kali hafi aidan berdafi Fil bakiyati wa tirara hafaha mini wa andi batuman kesalafa Walitani fasa walatin andaro wa ma'alalat ismakun mukhayyaro Koplaya nasi ma'afi litu simdunumi qayatin wa laysi wa kundutim fita terbati safat lawako yubu fi wasla Wa qatimil aqsa fitu sali wa qadiman asitafin fisali Kada kakhintani himatus salah akhdaru haradaro infisalah Rasul ayat sudah asani wa ma asbahahu fi kutubul fundama Fitiari layaci mufasil ida ta'atat ayaci amuktasil Walau desa berson suila iya yang taflu lasa muskila Fadu bifa'in fisalin Anahu wa tawadu ila tasadiru Hamidami rafi maya sadiru kafru waktu tapi tashkuru Ghalifan walahu wa nimahu babaguri kakama walama Lirahwi wa nasmi wa jarina shola ka'rifin nafa inna nadina minna wa kalau matmar lau bina lati wala tuna curo kala niman usil Sali wa kafi minum ni akrama wala iwa lami salih mamarat Wadu tisalim nuhuma layu tada wa layali illa tiyano abada Famali di koi pati aku juri kata wa sami bitomiri Wa khairuhu ma'rifatun kafum ba'di wa hinda wabni wal hulami waladi nakirautan kabulu amma atera awakil maki amma kudu kira Namu rabu wa ilahi Narafafi iman wahid Jadi masalah sahun Nantafi hukma lazimah Fal alifan fi khalidasni wa adna asma bakayat yarmi Wa ayo fina akhiran minu alif awahu na ya'un kamu talan uri Rasani mangkusun wa nasbuhu dahar wa rafu yunna kada ayun yujar fal awalu irabu fi kudro jami wa waladi kutusira Asami kalamna asmani kamu Mustafa wa min fatina kalimah Wahan fuhalid jasmi wa nasbi sima kalam takuni li tarun madlamah Rajali lam yaf'ala limna rokal wa tata'ina wa tas'aluna Wajuru fil fatimah lam yusarif ma lam yudaf aw yakubata al-ratif kata ulatu wala tu makus ul kadri ati fi hidayatun kubi Fama bita'wa al-hubajumi al-syarif al-jarwa fi nasima'ah Wa nunu masunia wal mutahibi bi asitakas ta'amaluna pandabih Wani nama sebelum nama bitahakor kama kolaman bikasina tok Wa babu huwa mislahina qad yarital babu inda qawmi yatarid ulu wa alamuna aliyuna wa roduna syatawasununa Hasili ilaini wa fi islina wa bahu ulhi kawal ahluna Warfa biwawin wa biya juga sipi salimat jamin amir wa madifi Kata khuful ya fi jami'ihal alif jarwanas pan bata fatahin kata uli Kilta kadasnani wa sanatani kabnani wa bunatani yajriyani alif rafim sama wakila ida bin marim defan usila Asyadu talira bi ayu dofna lalila kaca'au fa'afi kadatila Wa fi abin wa taliyan juru wa kasruhan minasina asyuru Apun akun hamun kata kawan wa naqsafi hadal akhiri akasanu Minda kadu insubatan abana wal famu haizu mimi bin bukana Wafabi wawin wasipan nabi ali wajubiya imamin al asma asir Farfa bidomin wasifan fatahan majur kasim kaduwahi abdahu yasum Walis mo kodo khusya bisari kama kodo khusya fulu bi ayat Waramba zazima wa naswan jalan irafa lil ismi wa fi'lun nahulan ahaba Wamin hudufatun watun kasruwatun ka'ena amsi haswa sakin utama Mafulu hafil mustahil kulitu ma'ala sufi wa min halihakana Minun tabitin wa bashir wa minuni inasin kayu nufudin Wa fil amri wa mudiyin buniya wa arabu muduriyani nariya wal murabatu asma'i min kasalima min syabahin harfin ka artin wasuma Wakaniya batinani filipila ta'atri wa kafti baranusila Masafilu adi fisna citana wa makna min fina tawafina Wal ismu minhum murabun amadili syabahin minal hurufi mudni al kalamu wa ma yata'alafu minhu wal amru lam yaqul min khalfi wa sunahu safa hayahal wa madiyal afali bitamis wasim filun nifilal amri in amru fuhim siwa unal haruf kalwa fi balam fi mudhari inyalang kaya Santa fa'al tawatat al-fali wa min akilana fili yang jari Rijari wa tanwili wa nitawa al wa musnadilin isnadin yasuhasu Wahidu kalimatu wal kalamatu wa biya kalamun quliyam kalamuna lafdul mufitu kastakim wasmu filu suma harfunil kalim wa huwa yabti bihi batin wa firali walau bi darajatil akhirah wa huwa bisabi harisu tahdila mustajib sana yang jamila wa taqtadi ridha bi khairi suti wa ikatan aliyatan mubiwati qaribul afsabil ladin mujasi wa tafsudul batabi wa jimnasi wasta'inu wa fi alfiya maqasiduna bi hamdiyah musalliyan ala nabi mustafa mustamilina syarafa qala muhammadun huwa maliki ahmadur rabbil khairu maliki Alhamdulillah.